udaje się w powiecie realizować zadania dróg powiatowych. Muszę powiedzieć, że w skali drugiego roku przybyła w powiecie odnowa 10 km dróg. To jest znaczący postęp i tak licząc dalej, jeżeli taka będzie przychylność dalej, to można powiedzieć, że około jednej piątej w powiecie kartuskim to jest bardzo istotne. Ten odcinek jest bardzo ważny. To jest 3,5 km drogi odnowionej nawierzchni nowej, także ze zjazdami i oznaczeniem poziomym, próbowarstwowym, standardem bezpieczeństwa. Chciałem powiedzieć, że przy tej drodze realizujemy także ciągi pieszo-rowerowe. Zostało nam tutaj 600 metrów. Ta odnowa kończy się w zasadzie w Czaplach, gdzie planujemy wniosek do Funduszu Dróg, do pana wojewody na budowę ronda i od tej drogi też gmina planuje drogę w kierunku siódemki przez Rylniska. Ma to znaczące znaczenie, dlatego że ta droga łączy 20 z siódemką i będzie to możliwość połączenia w dwóch miejscach, to jest Leźno i Rylniska. Myślę, że to znacznie poprawi, odciąży ruch na tym kierunku. I to są bardzo znaczące działania. Trzeba powiedzieć, że to jest 3,5 km, ale w zanadrzu mamy inwestycje dwie, które z funduszu realizujemy w tej chwili w gminie Kartuzy i w gminie Chmielno. W sumie około 7 km, czyli w tym roku tę odległość przez nas jest założoną jako samorząd wykonany. Dziękuję bardzo za zaproszenie, że mogłem tutaj dzisiaj z Państwem być przy otwarciu tej drogi, która ma znaczenie na pewno bardzo duże dla mieszkańców tej okolicy, mieszkających przy tej drodze, korzystających z tej drogi, ale również dla mieszkańców tego miasta, którzy korzystają z tej drogi jako skrót, jako taką w tej chwili obwodnicę Żukowa czasami, więc to jest bardzo ważne, że te drogi powstają na terenie województwa pomorskiego w edycji rządowego programu Funduszu Dróg Samorządowych w roku 19 i 20 to jest blisko 500 km dróg. Wartość tych dróg przekroczyła 770 milionów, 400 milionów do finansowania. Jedną z tych dróg mamy tutaj przed sobą, bardzo ważną. Powiat kartuski otrzymał dofinansowanie na wszystkie wnioski, które złożył w tej chwili już w 3 edycjach programu rządowego Fundusz Dróg Samorządowych. To bardzo cieszy. To jak podsumowałem, to jest 13 km dróg. To jest wartość 9 milionów złotych, z czego dofinansowanie z programu rządowego to jest 4,5 miliona złotych. To bardzo cieszy, bo te drogi powstają wszędzie na terenie województwa. Blisko 500 km to powinno być już wszędzie. Zachęcamy w tej chwili do składania dofinansowania na edycję 21. To jest kolejnych 125 milionów dofinansowania. Może być nawet 200 albo przekroczyć te 200 milionów, dlatego że można składać wnioski na inwestycje wieloletnie. W sierpniu kończy się nabór, także zachęcam samorząd powiatowy, zachęcam samorządy gminne do składania wniosków na zadania roczne, ale również na zadania wieloletnie, w których mamy limity na przyszłe następne lata 50 milionów złotych na każdy kolejny rok. Te inwestycje są bardzo ważne dla mieszkańców każdej gminy, ale również ważne dla wszystkich korzystających z dróg. To są często pierwsze kilometry, to jest ten ostatni albo pierwszy odcinek do domu. Tutaj bardzo obciążony, duży ruch, wzmocnienie właśnie drogi, poprawienie poboczy, chodników, to zwiększa w bardzo istotny sposób bezpieczeństwo mieszkańców, ale też umożliwia tutaj bardziej płynny ruch. Każda ta inwestycja powiatowa i gminna powstaje często przy współpracy samorządu powiatowego i samorządu gminnego. Tutaj zapewne też mam nadzieję, że ta kolejna edycja to będą kolejne odcinki, kolejne setki kilometrów dróg na terenie Pomorza, które będą służyły mieszkańcom, tak jak ta droga tutaj. Gratuluję, bardzo dobra inwestycja. One są często w drodze. Gratuluję. Myślę, że za chwilę zobaczymy kolejne wnioski, kolejne drogi na terenie powiatu kartuskiego będą remontowane, będą przebudowywane. Dziękuję serdecznie. Jeszcze, że ja z tego miejsca chcę podziękować bardzo serdecznie moim kolegom samorządowcom. Mamy o tym w powiecie 7 km.
w formule 50/50. Także wprowadzamy nową formułę dla tych, którzy oczywiście mają możliwości finansowe, żeby nam pomagać w budowie dróg płatowych w zakresie 10%, a także takie inwestycje jak Przytej, gdzie na wniosek mieszkańców Pępowa powstała druga sygnalizacja świetna, gdzie gmina oczywiście związała 50% tej inwestycji. To jest bardzo ważne, że przy każdym działaniu, jeżeli występujemy z wnioskiem do burmistrzów, wójtów, jest przychylność. Taką mam też nadzieję, że przy budowie tego ronda w Szaplach też samorząd pomoże nam finansowo w realizacji tej inwestycji, no bo ona oczywiście jest bardzo ważna nie tylko dla nas, ale dla wszystkich użytkowników dróg. No, myślę, że każda gmina, Mielno, Kartuzy, Sołonina, Szerwice jest zawsze przychylna inwestycjom samorządowym. To w zasadzie daje taki wykładnik, że na tych 310 dróg powiatowych, kilometrów tyle mamy, możemy mówić o takim postępie. To jest naprawdę progres, który w ciągu roku prawie 10 km odnawia. Mieszkańców bardzo bym chciała serdecznie podziękować i panu staroście i całemu powiatowi i oczywiście gminie Żukowo za bardzo intensywny rozwój Pępowa, za duży wkład w tą drogę. No ta droga bardzo odciąży i bardzo odciąży ruch u nas. Dziękujemy również za światła i mamy nadzieję, że będą u nas w Pępowie powstawały kolejne